Good job. Okay. Sige lang. Isa pa. Mahaba pang ere. Good job. Ayan. Tanaw na yung ulo, mami. Nakikita na, ha? Okay. Isa pang mahaba. 1, 2, 3. Ere mo pa ng maigi. Ayan. Okay. Walang tunog, mi. Isa pa. Ayan. Nasisilip na natin yung head. O, ayan. Hi. Ang head ni baby. Hello. Yan. Sige pa. Diretso, mi. Ayan na yung head. Hi. Ayan na. Okay. Okay. Open. Okay na po. Ay, may pulupot. Hi, baby. Baby out na ho tayo. 4:29 p.m. Ne. Nakapulupot pa. Hi. Okay. Wow. Galing ah. Wala ka pang 1 hour, no? Galing. Sus, baby girl tayo.